Baletang maiinit, mga pangyayari sa kapalibutan maging sa ibang nasyon asin sa kilaban. Ay, gusto ko yan. Serbisyo publiko asin kamugtakan kan panahon. Igwa kita ka iyan. Kana talaga, Henry M. Kaya gusto kita. Wala nang iba. Ang lalaking hindi inuumaga. Sa programang ini, bawal ang kidi, bawal ang babloy, bawal ang murusot habang naka-morning hirit. Ngunyan, uyan na si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Good morning, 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 good morning. Check it out, here we go, let me say it. Jacks on racks, make the teachers wanna play it. The front to the front, and the back to the back, to the hip to the hop. Good morning, Pilipinas! Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa tuyang programang Morning Hearing. Smile! God is good all the time. May mga birthday ngunyan. Happy birthday po sa Indogabos. May mga travel, magandang morning. Ingat-ingat lang kamo. Ingat-ingat lang kamo tabi, mga tugang kan mga kababayan niya to sa bilog na probinsya Canalbay, na mga may biyahing ngunyan, mga may travel ngunyan. Good morning tabi sa listeners kan DCGB, lalo na po ang mga nakatutok dyan sa WGB sa Tabaco City. Magandang morning. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Good morning tabi sa Indogabos. May mga travel ngunyan, magandang morning na. Hello. Kasabay niya to si Chief Ramir Tanay sa Technical Department sa Newsroom, News Director Mar de la Cruz sa Luwas Mega Force Patrol. Paginginot po ni Chief Reporter Jimmy Nasalita, Karen Ala, Angel Mustasa, Joshua Bino, kasabay si Jomar Bien. Siringman mga tugang, ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Good morning tabi sa mga padabatang mga teachers. Padaba niya tong mga senior citizen, padabatang mga kasambahay, mga trabahante sa pribado asin sa gobyernong opisina kan gobyerno, sa mga pabomlikong opisina kan gobyerno. Good morning! Tabi sa satuya na mga busy. Sa tuya tabi na mga busy magluto ngunyan pungal daw, ha? So mga birthday celebrants natin, pwede po magpaabot ng greetings tabi, mag-text lang sa 0928-777-5548, 0966-203-0034, ha? Taod-taod tabi ang satuya na mga greetings, babasahon taan mga alas 5:30. Dili po mga tugang sa satuya na programa. Sabi ni Pading Ray Romero, sapagkat ang kalumbayang makadiyos ay nagdudulot ng pagsisising nakapagliligtas at di nakapanghihinayang. Samantalang ang kalumbayang makalupa ay nagdudulot ng kamatayan. 2 Corintios 7:10. A blessed Wednesday everyone. Good morning. Salamat padi. Enjoy your day. Aram ta na padi. Aram na padi. Aram na padi. O tapasadahan ko ining rawit-dawit ni Padeng Rin. Ang titulo, Maling Akala. Yan. Alright. O di sige. Sige. So mga morning risers na dyan, mga morning heriters natin. Good morning kay amigong Jerel Aranya. Mga Macedonian heriters from Kamsur all over the world. Yeah. Nasa Kamsur ka pala na amigo mo yan, ha? Yaong ka pala mo yan sa probinsya nin Camarines-Sur. Yan. Sige, ingat-ingat migo, ha, sa pagmamaneho tabi dyan sa Kamsur. At saka good morning tabi kay Busing Leonito Gaviria. Good morning. Magandang morning na tabi sa mga travelers natin dyan. Good morning kay Miss, anong pangalan kayo? Hindi ko napopronounce ni Salbatana. Okay. Pwede po oning texter, oni tabi na nag-text, pwede po text your name as pronounced. Tama? Tama ba? Tama pagka-deliver ta. Text your name as pronounced. Tama? Halimbawa ngayon.
Di ba, halimbawa ngaya, ano ang tama ngaya? Halimbawa ngaya, halimbawa ngaya, yun, nasabutan siguro kayo yung texter tangini. Early riser daw siya eh. Text your name as per, halimbawa ngaya, Arkansas. Ayaw ba? Spelling ba kan? Arkansas, di ba? Arkansas. I-text mo, Arkan, Buda S-O. Yan, Arkan. I-text mo tabi, please text your name as pronounced. Di ko tabi na sa samput. Baka mapasala ko. Sige tabi. Baka ma-murder kong pangaran ka ng texter tango niya na aga. Good morning tabi kay Engineer Danny Chan. Maray na aga, amigo. Engineer Danny Chan. Good morning tabi. Sa imo. Good morning, amigong Danny Chan. Maray na aga. Good morning kay Madam Melinda Wee. Good morning kay Boying Rimulya. Siya natabi ang ombudsman ngunyan. Problema yan ni BP Sara. Problema ni BP Sara. Tabi, sabi ni Amy Marcos, problema ni BP Sara. Problema ni Vice President Sara Duterte. Alright. Digdi baga sa may biga may PG ano ito piga apod na umaparu sundang inay ko para dahil magpararambog kita pagbaga. Alright, good morning tabi kay amigong Benji Dapugi, kay Manay Agnes Mape agarin, kay Milani Madam Amada Esplana and Richelle Capili Asejo. Good morning. Wait, baka pwede yun. Sige tabi, tayo forward ko ini duman ha. Good morning, kay amigong Jonas Rosal. Got a little crazy, but we Ang kwan palang Chris, okay, Cristilin. Puro man kaya bawel sang puro ang ngaran kadaklan kan spelling kan ngaran niya puro anong consonant. Cristilin Joy. Yeah. Si Miss Cristilin Joy daw, early risers, nakikinig po sir sa programa mo kasama si Mama habang nagluto po ng breakfast papuntang school. Okay, sige po. Good morning, Miss Joy. Joy na lang para mas madali pronounce. Ha? Sige, thank you. Regards kay Mama mo ha. Taga saan ka and what school are you in? Yeah. Sige daw. Aram ta ko anong mga school ini. Grabe nging hapot mo. Ang mga pangaran kaya ngunyan kan aki, grabe ipadifisilan kan mga magurang. Tapos so aki. Okay. Iyan. Kung pala ay senior high school pala to. May ama digdi chief ramirade. Ama igwade, digdi sa may kabangan de. Senior high school pala to, pero ang nagtabi chief American senior high school. Mga okay. Pero kita kan senior high school. Siguro mga 17 o 18 gayod o 19 baka araw kaya. 18 or 17, di ba? Kuha na. Kasod bang zimbag? 18. Okay, sige po. Thank you for listening. Alright, o sige. Maraming tanong mga tugangan, mga buena manong report, ang parada kan mga darakulang bareta nga na agad di po sa indong programang Morning Hirit. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Buena manong bareta, kasabay si Angel Mustasa. Good morning, Angel. Yes, good morning VP Henry. Good morning sa mga paraan tabay. Happy birthday mo na VP. Kay? Sa aki ni Kuya Zerel Aranya, si Baby Iya. Baby? Iya. Aki ini. Kuya Zerel and ni Ate Sally Aranya. Ayan, ha. Tara mo ngunyan baga, mas kigurang na nga po, baby pa. Diba? Sige. Iniso aki rin din eh. Apo. Tay. Naling ko galing sa post ni Ate Sally. Ayan, happy birthday. Baby Iya, tama? Apo. Yung kaya akong nadangog na. Very 7th birthday na ngunyan VP, kundi ako nasala. Yung kaya akong nadangog na 27 anyos na nga po, baby pa. Hello, baby. Gano'n dahing sulog. Baby Iya, happy birthday, okay?
Apo. Sige, go. Mga dugang tama pong bareta, VP Henry, sa na nag-imbitar ang Department of Trade and Industry sa publiko, partikular na ang DTI Bicol, na suportaran sa pagikan pagbakal ng mga produkto sa gigibuhon nila ang ika-33 na edisyon kan Orgulyo kan Bicol Trade Fair 2025 na gigibuhon ini sa Master na Semana poon Oktubre 15 sa 19 duman VP Henry sa Festival Mall sa Alabang. Sigun sa DTI Bicol sa panyanat ni Regional Director Dean Donabol na sa sanggatos na mga exhibitors ang nakatalaan na magpartisipar digdikon sa ibibida ninda anman iba-ibang mga produkto kan mga Bicolano, arog kan pottery, mga native delicacies, mga produkto kan pilinat, niyog, asin, kakao, may mga mababakal man dyan VP Henry na mga dried fish, mga maniba-ibang produkto, arogan sa nasa natural products as in wellness items. Mientras na nakadugang digdi VP Henry, itong mga produkto para sa mga atama na ikos as in ayam. Kung kaya piging mataran ninda itong mga Bicolano as in Bicolana, na agdahon itong mga barkada ninda nasa area na magbisita sa nasabing trade fair para masuportaran man ang mga produktong Bicolano. Yan, VP Henry, ang mga dugang po pong informasyon hali sa luwas, Angel Mustaza, DCGB News. Salamat, Angel, sa report. Hali po dyan sa Mananggad. May chat Mananggad si Jeril Naranya. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. May chat Mananggad si Amigong Jeril. Happy 7th birthday sa Bunso Mini XGF. Kona si Baby Love Iya Liave Aranya. Happy birthday. And good morning. Happy birthday na lang sa mga natin, sa mga early risers natin na may mga birthday. Ha? Good morning, Tabi. Pabati ng happy 20th birthday sa aki ko na si Mark Edgar Makinyana. Salamat. Sabi man yan ni Edgar na Makinyana. Happy birthday. At saka, sir, papili. Okay. Okay. Sige. Si Boy pala sa nagtitik sa ko. Tapos, si Boy. Ay, nako. Si Boy. Si Boy mata. Susamo yung piloto sa mobile. Mela ka. Alright, sige. Alright, sige di. Sa mga travelers natin, Tabi, ingat-ingat sa mga nagbabiyahe, ha? At saka, sandali lang, tapasadaan ko na muna lugon ini. Sabing na po, nagkitang ataw. Morning, Tabi, pakibati kay... Happy birthday to you! Pakibati po kay... sa first birthday, si Mayen May Morante. From Kagawad, Isidro Morante. Yan. Good morning. Happy birthday po kay Jocelyn Alejo ng Kilometer 21 Sitio Misua, B. Bangkerohan, Legazpi City. Greetings from Vic. Yan. Good morning, Tabi. Okay na ba to? Okay na. Nasa linya po ang dagdag na report. Hali po dyan sa luwas kay Basi. Good evening. Baby Karen. Karen, good morning, Karen. Yes, good morning, VP Henry. Aprobado na kan Sanggunian Panlalawigan ng Albay ang Annual Investment Program o AIP kan probinsya ng Albay para iyan sa sunod na taon, 2026. Ang AIP, official ng pinag-endorso kan Provincial Development Council sa Sanggunian Panlalawigan ng Albay bilang formal na proseso bago iniumagi sa budget hearing kan Junta Provincial kan Albay. Mantangan AIP na ini, yaon nakapalaman ang gabos na mga prioridad na programa, proyekto, asin mga aktibidades kan probinsya na mapapasairaron na sa liderato ni Gobernador Noel Rosal bago inaprobaran ng AIP na ini, enot ng pinagpiripon kan mga nakaaging aldaw ang mga stakeholders at mga opisina kan Kapitolyo para sa technical review asin pag-validate kan dakulang dokumento na ini na kumpesto nin manlain-lain na mga programa asin plano para sa salud sa mga ospital, mga social services, mga paharong, mga benepisyo sa mga barangay asin iba pa na nakatugma sa plano kan gobernador. Ang pag-aprobar na kan mga kinatawan sa AIP kan probinsya, magiging pinto na ang VP Henry
sa gigibuhon na budget hearing kan Junta Provincial kan Albay na sinabing gigibuhon sa maabot na Nobyembre. Tanganing himayon ang mga kantidad kan mga programa na pupunduhan para sa sunod na taon. Yan ang report sa Ala, DCTV News. Salamat Karen sa report. Hali dyan sa luwas. 5:20 na. O 24 na pala. Mientras tanto naman kita kay Jimmy Nasalita. Aramon tanaw ang mga dagdag pang istorya. Jim, good morning Jim. Yes, salamat Bibi. Maray naaga sa mga parantabay. Sa mga dagdag manyatong istorya itinaas ka sudma kan MDRRMO Piodoran sa pagi ni Sir Noel Ordoña an alert status sa gabos na BDRRMC dahilan sa makusugon suuran kaso hapon sa banwaan kan na Piodoran haros binaraha sa mga harababang mga lugar. Nakasentro so dampog asin bagsakan uran sa Piodoran kung kaya pati tinampo palawog sa pier binaraha igwa pang sarong babae na nahulog sa kanal maray nga ni daina naod na respondian man tulos. Nagpasiguro ang MDRRMO ni nakahandaan ang mga BDRRMO sa pagsabing pabanggi na diretso pasuran. So mga lulaying areas kay po na i-monitor ang sitwasyon kan mga residentes maray nga ni kan banggi na tabi bibi nagpundo man so uran and digdi sa 3rd district malumlum sana sa sitwasyon kumpara duman sa Piodoran duman gayud na stuck so grabing dampog and sa inda binagsak ka so hapon sa ibang lugar turo tagiti sana and kumpara duman sa Piodoran matindi so uran kaso hapon maski daiman ki maraot na sitwasyon kan panahon. Yan ta BBB sa tuya mga dagdag na informasyon Jimmy Nasalita DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan sa luwas. Si Henry M. ang lalaking hindi 5:25. Paringal Armario may dagdag na report. Good morning Paringal. Thank you so much, Paday. Good morning. May solusyon na si Andy, King of Badyao. Basta ako, ang gustong kong beauty, so Badyaw girl, gustong ko ang beauty ka ito. Si Andy pala, di ba man? King of Badyaw. Sabi yan nagtaram ka, si Mading Sisil. Na Arcelia. Pilyaman ini man si Madiman ha. Yaman ang Queen of Badyaw. Ining solusyon ining mga pasaway na mga Badyaw lalo sa mga pampasayrong jeepney na sakat lukso para makilimos sa pasahero. Ang solusyon, ibuho ng konduktor. Ngayon na para sa rakat, para lukso sa jeep, ibuho ng konduktor. Mga minor ba ito tabi pa rin naglukso dyan sa jeep? Mga minor yan. Day bale, minor basta gibo ng konduktor nganing dai na para lukso. Madiskuido ba yan? Kaya raw ay sa problema baga na Brad Nabier. Na moral. Biyo ng nagpa-meeting na si Mayor. Pero kidding aside, may nagkakapir ang rekomendasyon tabi pade. Ang napagoronan kasudma. Enot na rekomendasyon magkaigwa mo na nin profiling kan mga Badyaw na ini para aramon kon pirasin dagabos merit bidon pero ang problema ta sabi ni namit miso secretary dyan sa Bitano dahil man pala na yan kay mga birth certificate iba-iba nga rin na bigkataram ano, merit bidon na yan. I see. Sana, okay. Dapat ma-profile mo sa pandok sana.
i-restart yan dyan kay Tio Baling sa Bitano dahil ito pala so aki kaya ni Tio Baling na agom kibadyaw. Kaya dyan na nag-restart dahil kwasinda ki leader man na nag-upload ko halimbawa maluyanan binta naman sa o income naman sa tabako ikarapudan kaya si bayaraw na digdi sa Legazpi may coordinator man coordinator pala niyan kaya minadarayo digdi sa Legazpi pag namamati naan kanta ni Jose Marichan ikaduhang rekomendasyon, magkaigwanin aktibong police visibility. Tarakot yan sa police, lalo na kay Andy. Pagkahiling si Andy, may nadurulag na. Saka si Mading Cecil, si SWD. Tarakoton sinda, pagkahiling si Andy. Sabi man ni PSO Octavio Rivero, ang PSO willing man na tumabang para pagsiritahon ini pagyaon dyan sigian pasaraway sa tinampo. Police visibility lalo na dyan sa Albay Cathedral si Father Lindon ayo yan ang big-raise na problema. Hello? Go ahead. Yan man siya kaso Udma and so ibang miyembros kan Paris Pastoral Council para sa isyong iyan. Ikatulong rekomendasyon dapat pakusuguntaan na public awareness na pag-suggest ni PSO Octavio Rivero pakusugon ang kampanya talalo sa tuya sa media na dahil pagpara arawanan ini ki limos dyan sa mga jeep, bugtakan kay sticker, ang magbigay sa badyaw, mamamatay. Ideya ko ito. Sa kuya man itong ideya. Gariman sana so ang hindi pumalakpak, mamamatay. Pwede ba ga? Ayun da. Gaganda kay mga sticker dyan sa jeep, o dyan sa mga... askilan niya sa Giligan Tinampo, ang magbigay sa badyaw, mamamatay. Ayun. Kaya dahil ito magpatarawanan ng badyaw. Ikapat na rekomendasyon, si Mayor Siam sa kaso DSWD, willing na orally una yan. Imagine mo, aranay pa pala niyan sa Sambuanga. Araming Sambuanga yan, para sirinig din. Arayo, ang nangyari daw, duman sa parting Masbate, tinarawan na yan ki Sakayan, Pandagat, para maglawod-lawod na sa dagat. Ang ginibo, so mga sakayan na pinausahinda, ginibong sakayan para makalipat sa ibang lugar. Pangyari sa mga Abakadi. Dahil sila naghahanap buhay sa dagat. So sakayan, ginamit ninda para makabalyo naman sa ibang lugar. Ginakapot sa Sorsogon, sa Matnog, parting sa Sorsogon area. Nakapot na digdi. Narog palang ganang sistema ninda. Kaya dipisilon talaga, turuan si paghanap buhay. Pero ang suggestion ni Mayor Siam, kung matao ang DSWD sa City Government din CAS, dumana itao pag nakauli na duman sa Sambuanga. Kung pagdigdi mo tinawan, experience sa tabako. Sa tabako pala, dinarawan na yung kitig siring kumil. Duminakulon subadya sa tabako. At nangani. Tinawan. Kaya pag tinawan mo ang gikasting sa Legazpi, lalong madakulon yan. Kontak na naman sa coordinator. May ikon ngayon digdi. May istorya. May kontak ngayon digdi. Digdi sa Legazpi. Kaya ang problema, pag tinawan duman sa Sambuanga, kung dumana yung tao, bumaralik naman kita, may pamasahin na. Dahil ang katapos
Dahil nagkatapos ang cycle ka yan. Problema ngayon sa Badyaw. Pero anyway, yan nagkabila sa mga rekomendasyon na sana mag-materialize na at talagang problema ining Badyaw. Sige, ang dakulig di sa Legazpi. Bata fiesta baga bud, pag Disyembre pa di man dakulon yan. Iyon na nga na, pag namamating na sa kanto si Marichan, may napasiris yan dita, mga mabuot daan taga Legazpi. Matinaon. Sigan tarao. Tama. May rakon kita. Yeah, okay. Anyway, sabi, paday, yan at pagkapira sa mga napaguro na, rekomendasyon, sa mga Badyaw. Alam Mario, thank you. Salamat Paringal sa report. Hali po dyan sa luwas. Alas 5:34 na pala. Thank you regarding dyan sa tatod babalikan ta mga istoryang yan. Tungkol mga tugang sa mga Badyaw na yaon po sa tuyang palibot. Iba pati nakaaragong na pala digdi. Alright, o di sige. Digdi mo na kita sa standby mo na Joshua. Aramon ta mo na mga headlines in the morning. Digdi po sa tuyang programa. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. News Director Mardela Cruz, ano ang latest? Go ahead. Good morning, BP. Good morning sa Panrabay. Headlines ko niyan, habagat, tapos na. Amihan, posibleng magpuo na sigon sa pag-asa. Boyeng Rimulya, pinili ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. bilang bagong ombudsman. Bantang pagpili kay Rimulya bilang ombudsman, uminagi sa proseso sigon sa Malacanang. Pero pwede. Pero sigon kay Senador Amy Marcos, pagka-designar kay DOJ Secretary Rimulya bilang ombudsman, partikan plan C para pabagsakon si BP Sara Duterte. Tapos? Sa pwesto. Okay. Boyeng Rimulya dapat daw napatunayan ang independence bilang ombudsman. As in, day magsunod sa konsisema na nag-appoint sa iya. Sa ibang headlines, investigasyon kan Independent Commission for Infrastructure, Ida Leon. Pagdimitir ni Senador Panfilo Lacson bilang Blue Ribbon Chair, final answer na. Final answer, okay. Presidente Bongbong Marcos matutok sa edukasyon sa natatadang partikan sa iyang termino. Mantang Ombudsman Rimulya, nagpahayag na bubuting kayo ng issue kan confidential fund ni VP Sara Duterte. ICI, wala pang update sa pag-apresir o pag-aparesir sa hearing kan komisyon ni dating House Speaker Martin Romualdez at yung resigned Congressman Saldico. Frederick Vida, tigdesignar bilang OIC kan Department of Justice matapos mapili na bagong ombudsman si DOJ Secretary Rimulya. Mantang crop insurance as in zero interest loan, hinirit ni House Speaker Bujidi. Yan, BP, ang mga nangyarot na edasyon na pagkaagat dyan ka BWS Enterprises. Anak mo sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio dyan sa Orosat, Legazpi City. Basta radyo, ipWS niya yan, 24/7 konektado kung maski na globe. From News Place, hindi po si Mardila. Good morning. Salamat, Paring Mar, sa mga headlines in the morning. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Alright, sige, i-condolence nga pala sa Kwan, si Attorney Francine Arroyo, dati kong estudyante ini sa Bicol University, may post, si Francis Marvic Arroyo, doktor ini, nagpaaram na sa Kinaban. O condolence tabi, Francine, attorney, tanda mo ni Chief Ramer, so mag-intern tadig din at sa Ganaga. Condolence tabi sa ano yan, sa tuya na familia, sa pamilya na Francine diyan sa Naga City, no? Attorney Francine Arroyo, aloy na before pandemic estudyante ko ina sa Bicol University, abogado na ngunyan. May post siya regarding sa pagpaaram sa Kinaban ni Dr. Marvic Arroyo. Condolence tabi sa pamilya Arroyo. Buda si mama niya and papa, buda si Lulin awaring yaw naman sa ikadawang buhay. Kaya
Ito ang listener ko talaga, si mami, si lola niya. Kaya lang yaw naman, nainot. O condolence na lang tabi, Francine ha, dyan sa Naga City. Buda, so sa inyong bilog na familia. Okay, oras natin, 5:37 sa Pilipinas. Sandali lang Diyos, bataaramon ta daw ang latest na kamugtakan kang panahon, digdi po sa tuyang programa. Ngunyan pungal daw, ano ngunyan? Miyerkules ngunyan, di ba? Miyerkules ngunyan, Chief Ramer? October 8. Miyerkules. Grabe, makaskaso ng aldaw, adi. Miyerkules na pala ngunyan. Nagmangnaw ka kaini, kuha na naman eh. Third bonus na naman. Alright, sige daw. Dalita, kasi kaya ang duty ngunyan sa Pag-asa. Alas 5:38 na po, oras mga tugang sa Pilipinas. So may mga birthday po, pwede nang i-text na papasadaan ta yan. Ngunyan na aga, buda, so kwantabi. Mga mensahe, buda, basta ko sa rawit tawid ni Padingringon niya, na aldaw. Madali lang. Hello? Hello, good morning, Sir Henry. Good morning, Tabi, amigong Melvin. Yes po, sir. Yes, sir. Ano ang latest na ngunyan sa kabugtakan kang panahon? Go ahead. Diyos marhay na pagkaldaw po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga-GCGB. Asin sa gabos na taga-pakinig, asin taga-subaybay kan GCGB. Sa ngunyan napit sa Oktobre 8, 2025, saldaw ning Miyerkules ning pagkaaga. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Intertropical Convergence Zone o ITCC ang nakapekto sa Visayas, sa Mindanao, asin sa Palawan. Mantang northeasterly wind flow o yung paros na hali sa norte Sirangan ang nakapekto sa Sirangan parte kang norte asin sa Central Luzon. Mantang digdi sa Kabikulan, magiging ang probinsya ng Camarines Norte, makaka-experience siya ng mapanganuron na kalangitan na may mga pagulan. Mantang natatadang parte kang Kabikulan, makaka-experience siya ng bahagyang mapanganuron, sagkod mapanganuron na kalangitan na may mga pulo-pulong mga maluyang pag-uran. Ang paros ay maluya, sagkod moderato, nahali sa sur Sirangan, sagkod norte Sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatan kang Kabikulan, magiging banayad sagkod sa moderato ang pag-ukol. Tinatay ang agwat ng temperatura tigil umampoon 25 sagkod 33 grado sentigrado. Asin ang daw ay nagsirang kasubagong alas 5:35 ng pagkaaga. Asin masulno pat yan na alas 5:30 ng pagkahapon. Philippine Standard Time, alas 5:40 ng pagkaaga. Minister Melvin Almohala reporting live. Alidigdi sa DOST, Pag-asa, Ligas. Melvin, amigo, so pigbantayan tang low pressure. Kumusta na ito, Tabi? Po yung pigbantayan po nating low pressure ay ano na po ito, bagyo na po ito ngayon na nasa luwas pa rin ng Philippine Area of Responsibility. At ang location po nito kaninang alas 3 ng madaling araw is nasa 1,985 km. Awara yun? Sirangan kang Central Luzon. Dahil man sa ito makaka-apekto, ano? Ito, Melvin, ano? Dahil man makaka-apekto, pero pwedeng maglaog sa PAR, pero mga northeast portion ng PAR, kumbaga nasa dulong bahagi na pwede po itong tawagin kidan pag naglaog po niya sa PAR. Okay. O dahil man siya tama sa ibang parte kang Pilipinas, ano? Gahara yun? Masyado? Opo, tama po, Sir Henry. Di man po ini-expect na makaka-apekto or maglalandfall sa anumang parte kang kalupan. Kumbaga, maroon ditong maglaog sa PAR, pero doon lang po sa northeast portion po ng Philippine Area of Responsibility. Okay. So, sundan niya po itong typhoon na si Halong. Yeah. Okay. Salamat, Tabi, amigo. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Salamat din po, Sir Henry. Welcome and God bless po. Okay. Thank you so much, Melvin Almoela, sa kamugtakan kan panahon. Sige, sandali lang, Diyos, bata, tapusong ko na ini, ha? Good. Ay, sandali. Nata inita. Ano nangyari cellphone ko naglukso ini, oh? Ay, nako. Bata ng mga cellphone, so kampanahon pa baga ini. Kirimit-kimit na. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ano nangyari kay ini? Happy birthday, Ma'am Jem. Happy birthday. Sabi kan texter ta, good morning ngaya tabi, happy birthday kay Ma'am Jem. Yan. At saka nag-aarapot kung lifted na pang suspension of class. Ayun na po. Lifted na po yan ta. Sa hapon po, suspension tabi. Actually, bako man talaga suspended ang classes daraga. Ang pag-suspend po, so face-to-face. Diba? Lifted na po. Ikaw na po ngunyan, ha? Babati po, good morning sa pamilya ni J. Diploso, Melody, Jamela, Jessa, and kay J. Mark Digli sa Bariis. Nakikinig sa'yo sa family Doploso, kay Renelito Doploso. Good morning! Good morning, Tabi. Ang mga badyaw na yan, totoo sana, may mga advanced human mutation. Pag iyan nag-dive sa dagat, haloy na minutos yan sa irarom kan dagat. Naday pang bang normal na tao ang kaya maghaloy sa irarom kan dagat. May scientific study kaya ng mga scientist. Yeah. Good morning, Tabi. Dapat day yan, 1 kilogar. Digdi sa Ligaspi, paurulion iyan sa inda. Yeah. Good morning, digdi po sa ginubatan dakulon man ang badyaw, may mga ikim na aki. Nagta-travel sinday. Palabaw na baga ang presyo ngunyan kan mga barakalon, hapot ko lang. Good morning, sir. Hapot ko lang tabi kung warang pakiaram ang Department of Agriculture kan mga tindang vegetable sa market. Naman po. Tabi, ha? Kaya lang, hindi ko arang kung paano pig-monitor yan. Good morning, Tabi, sa mga paradangog sa Barangay Estancia, Malinaw. Everyday, nagdadangog sa imo from Nits, Borlagdan. Good morning. Kind words ring like a bell through heaven. Good morning, Tabi. To DCGB family, morning heriters, God bless everyone. Regards da Tabi sa padaba niya na sa DCGB si Mama Paro. Uy, Ate Marcia. Good morning, Ate Marcia. Long time no see. Dito ka na nabibisita dyan, Ate Marcia, buda si Mama Paro. Good morning, Tabi. Dyan sa Banwaan kan Bakakay. Salamaton, Tabi. Sa Pangadzi, Tabi. Kay Mama Paro and kay Ate Marcia dyan po sa Bungakan, Bakakay, Albay. Besa nata, sa mga masunod na aldaw, mabisita po ako sa Indo, ha? Bisita ko tayo sa tuyang mga amiga na mga senior. Okay? Good morning, Tabi. Pakigreet po sa Kuyang Tugang na may birthday ngunyan si Kuya Rafael. Hali kay Eileen. Hello, good morning. Hello? Hi. Good morning. Apa. Good morning, goes like this. Come on, let's twist again. Okay. Okay, sige. Pauli na kamo. Pauli na? Pauli na kamo? Okay. Oh, sige. Ingat sa biyahe. Ingat sa biyahe. Isa nag-drive. Okay. Sige. Iyo? Okay. Okay, sige. Okay. Sige, sige mag-text ka ko niya on. Then, magod kay Puhan. Then, okay lang, sige na. Busy the whole day. Bago mag-abot ang alas 6 din morning. Premier, yung CCTV sa baba, nagagana pa? CCTV mo? Nagagana pa? Nahiling yan sa gara. Nahiling Paki-monitor Tabi. Paki-monitoran mo. Basta monitor mo, may color red na auto. Paki-monitor mo, ha? Okay, sige, Tabi. Joshua Bino, may dagdag na report. Joshua, good morning, Joshua. Good morning, BP. At good morning sa mga parantabay. Sa dagdag niya tong bareta, dainangon yan pwede na magsaod nin bunay sa daraga, tapos mauli ka patabi, BP Henry, sa sunod kang Ligaspi. Sa mabuyo kang makabot sa harong, siwo na. Nataman. Dahil sa haloy kan biyahe,
karakan matinding traffic digdi sa syudad. Grab. Kasubanggi. Hali ako dyan sa Buno, tamay ka meeting akong alas 6. Aha. Pag uli ko talaga, siguro mga 7 ako nakaabot, nag-uli. O ano ka, grabe, alabaw ng traffic. Ano nangyari daw sa tuya ni? Dako lang hapot kan Bata, gigutom-gutom na ako kasubanggi. Aha. Una bang slaughterhouse? Aha. Slaughterhouse, alam diyan sa may San Roque. Pagbalik ko digdi sa may Caltex, budo na kanto diyan sa may sa may Bugon. Aha. Na kanto diyan sa may Gubuda. Pati sa Washington Drive, salbatan ng traffic kasubanggi na. Paano do ito? Pati sa Rizal Street sa main highway. Oo. Bata do so namamatian ko, gutom na ako, nagkaihi pa ako. Ngaring-ngaring, may nahiling akong bottled water doon sa Sutukawan. Kung may igwa kung may bottled water doon ako nailing. Pwede na ko ta? Ha? Pwede na ko ta? Di man nga takon ginamit kito masubra. Masubra. Salvat. Bigkiling-kilingan ko na sa bottled water. May nawalat na ba kasi ditong bottled water doon ha. Di ba makibang sakong nagsasakay? Di ba makibang para sakay eh. May bottled water. Bigkiling-kilingan ko na ko ta. Kaniniling ko, salbatan na nga niya ako. Sobra sa kabanga. Water jug ng pagdarahon. Pag-estimate ko, ang nga niya ako, sobra digdi. Bigkilingan ko sa so lagong kang tubig baga. Kaya nga niya, kamarat manigdi ko gamit. Tumbler. Tumbler. Ano ba yan? Nalibong talaga ako, grabe. Gusto mo, from Daraga to Legazpi, arog man ka ng sitwasyon? Kasuod pauli akong Legazpi halik sa Daraga. Ano? Kasuod pauli akong Legazpi halik sa Daraga. Bandang mga mag-aalas 6. Marayon man ang paliwanag mo Taba ka nagdadangog, alas 6 ka pa uli. Trabaho ba ga? Ayun. Okay. Ako yan. Magsasarong oras, Bipe. So, biyahe ko, motorsiklo ng Darako. At iyo nga ni Ibaya, nalimo ko sa apo, kabanggi. Ang problema pa, makahirak sa iba kong kasarabay ng mga motorista. Ta, biglang bagsak sa oran. Dahil ka man basta-bastang makagilid, na naiipit ka sa traffic. Talagang no choice, madumog kan oran. Oo. Iyan, BP, na sakripisyo, kasubanggi, ka nagkapirang mga motorista. Kung kaya dakol na mga uring-uding, dakol lang kaputan kan mga motorista niya tong nagbabiyahe digdi sa Legazpi. Kung nagpaparasain sa nadaw ngaya, ano sa nadaw ngaya ang pigpaparagibo, ano sa nadaw ngaya ang plano, kan opisyal niya to na nagtutukaw sa sanggunian panlungsod na iyo ang nagkakapot kan Committee on Transportation, as in Committee on Public Utilities. So dapat ko ta na ini ansaro sa maging prioridad na mapagplanuhan kung paano maghanap min solusyon o kaya plano sa narereparong naglalalang sitwasyon kan bulos ng trapiko digdi sa syudad. Ta kung ko rin BP Henry magdidiklom na oras na ko na paurulian mga tao, mga trabahantes magpahiringalo sa sentang mga harong. Mas nadudublean kapagalan sa pagbiyahe pauli. Dahil sa traffic. Gari na, feeling ko nasa EDSA ko kasubanggi. At least feeling Manila lamang. Bata na nga pangyari niyo. Marikan, magtaga-tagalog na. Bata nag-cut pa ako, tanga niya ako, hindi ako maagi daw sa may Maris, so nagtu ako, tanga niya ako, baka masya, iyo manggiraya so inabutan ko kasubanggi. Mag-main highway o kaya alternate. Oo. The same parareho. Bata, marautong pala ang gutumon ka na, tapos nagkaihi ka pa. Iyo baga? Tsagat-tsagaan ko, sana tapa, no? Ayun da, okay. Kaya, parang nandito rin tayo sa Manila natin. Parang ganun talaga. Darating ang araw, ganun tayo. Kaya magtaga-tagalog na tayo dito sa syudad. Darating ang araw, ganun talaga. Magiging ganun tayo. Kaya, actually, babe, sabi ka, di ba?
dako lang advancement man sa syudad. Kung nagdadakol ang bihikulo, nagdadakol siguro ngaya ang mayaman, muna magayon ang dalagan kan ekonomiya sa syudad. Kundi dapat ko tang mapagplanuhan, takonoral daw Burubanggi siring kay ni na sitwasyon, masupog man bipe sa mga bisita niya to digdi. Okay. Ayan ang dagdag niya tong istorya, halip digdi sa luwas, Joshua Wino, DCGB. Salamat Joshua sa report. Hali po dyan sa luwas. Napanood talaga ito Kasubanggi. Kamay kahuron ako Kasubanggi sa Slaughterhouse. Dyan sa San Roque. Pag-uli ko, natangin niya ako mautuhon mo niyan. Garo nga niya ako, didikita sa may, nagagay ko sa may Marison pa. Pagtiko ko dito sa may tao, hanggang sa may UST, grabe ang hibog kang, grabe ang auto talaga na sa Legazpi. Adi. Yari talaga. Ganyan, nagkadrobleso na matian ko na. Para kiling-kilingan ko si Framerso, bottled water dawan sa, pero may law ugari kanya ako. Sayang. Hello? Hello, VP. Good morning, bossing. Good morning, Unon Tabi. Good morning, Unon. Simple man lang Tabi ang solution naman sa bottled water. Ano? Pag ginamit mo, tapos medyo hiling mong mapapano na, dakul pa, niluluwas, pugulon mo na, tapos bawasan mo na. Bukasan mo sa bintana mo o sa pintuan mo, iula mo sa, baka masabi sa mga tao, tubig man sa nga ito? Tubig man sa nga ito, di ba? Dahil man ito dahil man ki-harm ito sa environment, tubig man sa nga ito. Dahil man tabi. Dahil pwede mas yun mo. Tapos pagulan mo, ibalik mo naman. Ibalik mo naman. Parang yan. Ba't ang magpipirinokan, mapagalon? Ay, mapagalon pagpupugol ka. Oy, BP. Kasubanggi da, maski sa sain, na parte kang Pilipinas, traffic. Nata. Tano? Resulta na ito kan so pagka-appoint kay Boying Raymond as ombudsman. Sarawayon ka na. Ito sa mo. Aram mo ko na ito, nagruluwasan bigla. Oo. Nag-aaragawan na magbakal kay neck brace tsaka wheelchair. Ako lumayari lang. Ayun na, sige na. Preparasyon. Bye-bye. Good morning, Tabi. Good morning. Sarawayon na joker ini, oh. Chief Ramir, yaw na si Shara. Shara, nandyan si Shara. Nandyan, pakicheck mo nga. Wala si Shara. Baka di mo lang nailing. Reparado tawi. Wala. Ilingon mo ba ya? Okay na? Wala. Ay, sigurado ka Tabi, Chief Ramir. Sigurado ka, Chief Ramir. Wala si Sarah. Ay, napangyari kan ak. Pipa ulit na kaya ka sa baging atab. Di man ang Chief Ramir? Wala? Ay. Okay. Hello? So, paningit ha. Hello, good morning. Good morning, BP. Opo. Walang paningit. Ano? Wala si Sarah. Walang paningit. Wala si Sarah. Walang paningit. Pangyari. Baka si Primeria o Tabi. Yan pa daw kay Maray? Wala? Okay. Sige, go. Ano pa rin? Kasubanggi, tataranasan ko, hindi sa may Austrodome. Isuso sa traffic dyan, BP. Day man ki aksidente. Napanood ito, day man ki event. Magpondo man sa may, pagdi ko mabagadigyo sa may market ng Albay. Mawala ka, going to Austrodome. Hanggang duman sa pasirin sa Old Airport. Pikurasan ko, BP, 45 minutes. Grabe. Adi, yung kanyang airport road, yung mga sa mga regional offices dyan, yung sa DPWH, buda iba pa, Washington Drive, buda sa may Casablanca Suites, may intersection ba ganyan na going to SM? Nagsarabatan? Bako sa nabimpi, so pa-oroli mag-going to 3rd District. Oo, yan, saro pa. Dapat talaga, mag-adal na ang sanggo ng panlusod kan traffic management, adi. So, Committee on Public Utilities dyan. Oo, dapat buktakin na kay alternate road. Ata na. Diyan ang grabe na. Kung ako sa namigo, madali o lugaring. Ito, interview ta daw ang kuwangkaan, pamayo kan traffic. Sa public safety. Sa malabog, dyan sa binuktak.
Ano? Biyo pa. Ayun na. Sige, salamat. Sige, salamat. Bata day ko aram kung nagkaigwa akong bigla na bottle water naman. Dahil ako nagdadarang bottle water sa auto. Nagkaigwa akong biglang bottle water naman sa auto. Pero nga ako pwede na yun eh. Pagbato na, ay nga ako, sobra digdi. Hello? Hello, sir. Yeah. Morning. Ang problema dyan, sir, ang sarap na problema dyan, baka consistent An? ang mga traffic enforcer. Iyo, sir. Gano'n hiling ko eh. Kasugma, warang traffic enforcer naman. Kaya daw. Kaya nagkakagurubot dyan. Tapos po yan pong may mga relays po na. Opo. Sa aralang tao ng relays, magkakapon na, nagruluway-luway dyan ang auto. Iyo, tama Kaya ka. nakaka-traffic. Kaya nahirahay kang PNR, hindi ako nagsurat lamang dyan sa city. Ang importante ito po muna kaya may pulis na, may PSO pa. Opo. All mo yan, kuminsan ikwa, minsan wala. Oo. So, pag yun po ang problema dyan sa traffic enforcer. Yeah, okay. Okay, salamat Sige po. sir, salamaton po maray. Salamaton. Anyway, paano ag-adal eh. Mga amigo ta dyan sa ngunang panlunsod, tabi kay pa-research ko siyang Committee on Public Utilities niya. Ha? Mag-adal kayo, magtagalawas-luwas kang sitwasyon. Adalan ang sitwasyon. Pero nag-init na naman ang lawas ko eh. Maling akala. Tula ni Pading Ray Romero kan Barangay Tula-Tula. Panginoon, salamat po sa iyong mga kabutihan. Ikaw po ang aming amang pinakamakapangyarihan. Salamat po at kami ay di mo pinabayaan. Lagi mong kinukup-kup at inaalagaan. Magandang araw po mga minamahal. Tayo ay magpasalamat sa puong may kapal. Sa kabila ng pagsubok ay patuloy ang buhay dahil ang kaligtasan ay nasa kanyang kamay. Talagang ditiyak ang takbo ng panahon. Walang nakakaalam pagdating sa dulo. Hindi natin inaasahan may matutuklasan tayo, mga gawang katiwalian ng taong mapagbalat kayo. Kumbagang iba tayo'y dinadaan, sa karinyo lambing tayo'y pinakikitaan. Ipinakikita sa atin taglay na kakayahan, sa paraan ng prinsipyo tayo ay susubukan. Para ba kasing haba na dilim ng gabi, nasa ating pagtulog ay di natin masasabi, ang parating na bukas, ito ba ay may silbi? Mayroon bang kagandahan o dalay pagsisisi? Para nating binabatukan ang ating mga sarili dahil sa kagulat-gulat na mga pangyayari. Kanino natin ibubunton ang naipong galit? Sa akala natin ng kaibigan o ating pagkakamali? Ang iba ay binibilog ng ang ating ulo para bang makuha kanilang gusto. Ang iba'y idinadaan sa salaping papremyo. Ang iba pang propaganda na kamit lang ang panalo. Makamit lang ang panalo. Pero ang ating sakit ng naging tadhana. Pero anong sakit ang naging tadhana? Sa iba ay pagsisisi, ulungkot ang nadarama. Mga maling gawain, laging may paalala. Ang kahantungan ay mga pagdurusa. Di natin akalain na yung palang may kahinaan. O pinag-isipan natin na kulang ang kakayahan. Sila pala ang mga taong tapat kung manungkulan. Matino at malinis ang kanilang kalooban. Tayo'y may pagkakamali sa desisyong hindi tama. Sa isip ay may galit, sa bibig ay pagmumura. Dahil ang iba sa atin may tumbas na halaga na siyang naging bunga ng maling akala. Salamat pa rin Ray sa imong madamdaming rawit-dawit
tula mga tugang unya na pag-aaga digdi po sa tuyang programa sa Morning Hirit. Magayong pa ang tumbukan sa imong pigtatarama. Tumbukan sa imong pigtataram pa din. Iganda ng umaga pagkasama si Henry Mas... Tumbok pa diya. Hararom ang tama. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. The Diocese of Legazpi brings you One Voice, Part 2. One Voice, Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gamos. Always number one, always DCGB, oras alas 6:04 po ninaga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines mga tugang kan mga baretang unyan sa lado lokal. Comelec Legazpi pigahalat ang desisyon kan Comelec and Bank para sa pagapadagos kan voters registration. Land Transportation Office Bicol nangapudan sa mga tagsadiri ng motorsiklo sa Banwang Daraga na binakal kan taon 2017 pababa na i-claim na sa indang license plates kasunod kan nagpapadagos na plate distribution drive sa lado nasyonal. Habagat tapos na. Amihan posibleng magpuon sigon sa pag-asa. PBBM matutok sa edukasyon sa natadang parte kan sa iyang termino. Sa ibang nasyon, Sudanese militia leader guilty sa war crimes as in crimes against humanity sigon sa International Criminal Court. Business News. Inflation sa Pilipinas kanakaanging bulan in Setyembre nagkaskas sigon sa Philippine Statistics Authority. Health News. Tips para maibitaran ang eye strain ipinaluwas kan mga eksperto. Detalyes ngunyan mga tugang kan mga bareta nyato sa lado lokal.
padagos pong pinagahalat kan Commission on Elections o COMELEC Legazpi ang desisyon kan COMELEC and Bank manungod sa nagpapadagos na voters registration sa nasyon. Sigon kay COMELEC Legazpi Election Officer Attorney Connie Del Castillo, nainot nang nagpaluwas nin resolusyon ang sentral na opisina kan ahensya na nagsususpendir sa gabos na preparasyon para sa December 1 barangay in Sangguniang Kabataan elections dahil ang taipig Oktaba ini sa Nobyembre sa masunod na taon. Dagdag pa ni Attorney Del Castillo na oras na maaprubaran ang pagpadagos kan rehistrasyon, posibleng gibuhon na October 20 sagkod Mayo 2026. Oktubre 20 sagkod Mayo 2026 ang registration. Sinabi kan official na pwedeng gibuhon ang aktibidad sa iba-ibang transaksyon arog kan new registration para sa magiging miyembro kan Sangguniang Kabataan, transfer from overseas to local registration, local to local asin ang correction of entries. Apera kay ni tangani na mas maging accessible ang pagpaparehistro pigaplanuhan man kan ahensya nagibon ini sa mga mall sa syudad nin Legazpi. Mientras tanto, primerong Congress o primerong Elderly Congress sa Bicol Region gigibuhon ngunyan aldaw sa Legazpi City kan Department of Health report kay Angel Mostaza. Gigibuon ngayon aldaw, October 8, kan Department of Health sa Bicol Center for Health Development, katuwang ang Bicol Regional Hospital and Medical Center, ang primerong Elderly Congress sa LC3 o Legazpi City Convention Center. Ini ay pinag-anunsyo ni DOH Bicol Twinkle Jean Lorilla, ang nurse as an Regional Newborn Screening Program Manager, kanahensya kung saan ang aktibidad ang naatiranin sang atos ng mga senior citizen hali sa syudad kung sa inkatuyuhan na hindi makapagtaon ng mga signifikanteng kaaraman manungod sa pag-atama sa salud sa mga seniors asin magkakaigwam na sila ng awareness manungod sa geriatric healthcare services. Sinabi ni Lorilla na ang primerong Elderly Congress kung saan ang napili iyo ay na Legazpi dahil sa aktibong lokal na gobyerno sa pagiman sang City Health Office. Ngunyan na taon ang selebrasyon na ini ang may tamang embracing age, living a life with dignity and purpose. Malagdag na bareta, Angel Mostaza, DCG. Nangapudan po ang Land Transportation Office o L2 Bicol sa gabos na motorista na magbakal, una nagbakal kan motorsiklo, kan taon 2017 na i-claim na ang sendang license plate kasunod ka nagpapadagos na distribution o distribution drive matapos ngunyan alda o na matatapos ngunyan aldaw, Oktubre 8 sa Daraga Covered Court, Daraga Albay. Sigon kay LTO Bicol Chief Transportation Regulation Officer ni Sir Mar Jose Maestrado, ang plate distribution parte kan dispersos kan ahensya na may streamline asin marikas na ma-release ang long overdue plates para sa mga motorcycle owners na makuakan sa indang plaka dapat na magdala din 2 kopya kan official receipt asin certificate of registration sarong kopya kan valid government issued ID kang registered owner. In kaso representante ang mako akang plaka, magdara ni notarized authorization letter asin saro na valid ID kan representante. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal, Councilor Charles Lahara o kaya Albay Provincial Police Office pupunan ang preparasyon para sa undas. Detalye kang report kay Karen Ala. Mapuuna sa pagpreparar ang hepatura kan Albay Provincial Police Office para sa pag-establisir kan seguridad asin pasi orden sa papaabot na pesta sa mga gadan sa Nobyembre 1 hastado. Sa entrevista kan DCGB News kay Police Colonel Noel Nunez, ang Chief Police kan nasabing hepatura, ining maabot na ikadulang semana kan Oktubre, sinabing makakapag-establisir na ang hepatura kan gabos na mga preparasyon plano puon sa deployment kan mga kapulisan, pirang mga pulis ang mga i-deploy sa mga kampusan to, kung pirang aldaw ang deployment, asin ang magiging budgetary requirements, digdi susug kay Nunez, makikipag-coordinar asin kolaborar ang Provincial Police Office kan Albay sa gabos na mga lokal na gobyerno kan Albay
tanganing plansyahon ang nasabing lakdang Karen Ala, DCGB News. Mientras tanto, sangguni ang bayan kan Ginubatan Albay, nag-iisip na mag-formular nin ordinansa na magkaigwanin buffer zone sa pamitisan kan Bulkan Mayon. Jimmy, nasalita sa report. Panahon na para pagadalan kan mga ahensyas kan gobyerno na may kaaraman sa pagdeklarar kan permanent danger zone sa pamitisan kan Bulkang Mayon. Ang sangguniang bayan Ginubatan sa pamamayon ni Vice Mayor Dr. Bots Rivera, may pigpaplano na magpaapod at magpagtiripon, ipaapod ang PBOX, MGB, APSIMO, asin iba pa sa pagsabing ang 6 km permanent danger zone apwera sa isyo na ipagbawal ang human activity, arog kan quarry asin stockpiling nin mga aggregates. Talaog kay ni, kung po pwede dugangan in another 2 kilometers, gibuhon ng 8 kilometer radius ang danger zone, digdi sa mga barangay, sakop kan Mayon Unit Ginubatan, dahilan sa habang naglalampas ang panahon, nag-iiba man ang terrain sa mga galis, may mga gali, so iba natural, asin ang iba man-made na dahilan sa quarry operation. Ang paliwanag kay ni, an extension in 2 kilometers, iyo ang mag-serving buffer zone, gustong sabihon sa laog nin 8 kilometer radius, ipagbabawal na ang quarry asin stockpiling, dahilan sa nagdadara inin peligro sa buhay asin mga pagrugaring, kung padagos uulagon ang pamitisan kan bulkan sa paagikan mga heavy equipment. Sigon sa Vice Alcalde kay Puhan, ining pag-urulayan adalan ko na kansang guniang bayan asin na mga agency concern for a very finalize ang municipal ordinance na magdideklarar nin buffer zone sa pamitisan kan Bulkang Mayon. Pasado sa sangguniang bayan panahon na para higpitan o maghigpit ang Ginubatan dahilan sa ang Ginubatan flood prone asin lahar prone area na kunsain kundi inin komprehensibong pag-adal asin mga leyes sa regulasyon kan kuwari maabot ang panahon tibad mautro ang mga masalimot na epekto nin kalamidad kung padagos sa pagpaparahiroon ang mga rekursos naturales sa laog kan 8 kilometer radius na idideklarar buffer zone kan Ginubatan sa mga maabot na aldaw. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta sa lado lokal, ang mga PWD sa Legazpi naghahagad na matawanan manin trabaho o persons with disability. Al Armario sa report. Gahagad kan sanggunian panglungsod kan Legazpi sa PESO o Public Safety o Public Employment Service Office na may sabay ang mga PWDs o persons with disabilities sa mga beneficiaryo kan Dole Livelihood Programs. Resolusyon ini na pinasar ni City Councilor Sunshine Imperial ang PESO Legazpi asin ang Dole may mga programa na pag-implementar sa Legazpi siring kan tupad o tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers. Sa official record kan CSWD ang Legazpi, iguanin 5,210 na mga PWDs na base sa Republic Act 7277 o Magna Carta for Disabled Persons, ang LGU obligado natawan sindanin espesyal na atensyon. Kaya base sa resolusyon ni City Councilor Sunshine Imperial, ang mga PWD sa Legazpi dapat man matawan prioridad sa trabaho na pinag-o-offer kan PESO asin kan Dole. Alarmario, DCGB. Dagdag pa na mga bareta, mga tugang sa lado lokal, Mayor Vic Pirite Candaraga, magakaigwamanin ulat sa bayan ngunya na alaw. Joshua Bino sa report. Na kumpirmar kan DCGB News na ngunya na aldaw Oktubre 8, 2025 magkakaigwanin ulat sa bayan si Mayor Vic Pirite Candaraga Albay.
mangyayari ang aktibidad na ini. Alas 8 ang aga taod-taod sa Daraga Covered Court sa paagi ka na ulat sa bayan. Digdig ipipresentar ka na alkalde ang mga programa, akomplesimento kan lokal na gobyerno sa inot na sanggatusnal daw niya sa termino. Kung matatandaan, Hunyo 30, alas 12 nagpuon ang termino kan mga nailihir sa manlain-lain na mga posisyon asin nasa sanggatos ng aldaw kan ang sa indang pagsiservisyo sa publiko. Kung kaya sa ngunyan man na aldaw, partikular na alas 8 ang pagkaaga, ipipresentar kan alkalde kan Daraga Albay ang mga naginibuan na akomplesimento kan lokal na gobyerno para sa Daraga. Dagdag na balita, Joshua Bino, DCGP. Oras Pilipinas, 18 minutos makalipas ang alas 6 nin pagkaaga sa rupong wanted sa Banwaan Kantiwi na alistar na kasuod ma. Report kay Jomar Biel. Arestado kan mga elementos kan TVPNP ang sarong wanted sa indang Banwaan ini matapos ang 2 semana na ipanuwas ang warrant of arrest sa kasong reckless imprudence resulting in homicide. Ang suspect na sarong residente kan Banwaan Kantiwi binistusanan ni Police Major Christian Brual na si alias Rodel asin tulos ng dining tinakma kasuod ma pasado alas 9 ang pagkaaga matapos na makaputan kan mga miyembros kan TVPNP ang warrant na of arrest na ipinaluwas kan korte. 30,000 pesos na piyansa ang rekomendado kang korte para sa paramientras na pagluwas sa karasel kang naunang bita na suspect. Yan ang report, Jomar Bien, DCGP. Oras Pilipinas, mga tugan, si makalipas ang alas 6 ninaga, iba pang mga bareta sa GB News Express. Makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magkiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga, magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Unina ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division. Ang sa Indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman,
Kabuhayan asin komunidad sa panginginutan kan sa indong hosts Professor Edgar Baraveda asin Professor Seth De Matera. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan madadangugun niya ng Miyerkules alas 11 hanggang alas 12 live digdi sa DZGB 729 kHz. Udok na paglilingkod sa sambayanang Albayano. Agamigos, agamigas, may nagbabalik. Programa sa radyong pang-siyensya, pang-teknolohiya at para sa masa. Muling i-ere. Diskusyon nasa DZGB na. Mas malawak, mas espesyal, mas makabago. Science good news just for you. Abangan tuwing 1st and 3rd Fridays of the month. Diskusyon Season 2. Kompleto sigurado. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ni Nagdo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! The Diocese of Legazpi brings you One Voice, Part 2. One Voice, Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po! GB News Express. GB News Express. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! GB News Express. GB News Express. GB News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, alas 6:27 in pag-aaga. Padagos kita ngunyan sa mga darakulang bareta sa lado nasyonal, official na pong pigdeklarar kan Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o pag-asa ang pagkatapos kan habagat season o southwest monsoon sa nasyon. Panginot na nag-epekto ini sa rehiyon kan Western Luzon sa asin Visayas. Kusong sabihon, tapos na ang panahon ng taguran sa nasabing mga lugar asin Pigalauman na mapuon ang epekto kang amihan o northeast monsoon sa mga masunod na simana. Siring man magkakaigwang ulo din monsoon break asin Pigalauman ang makusog na easterlies. Sa pagkatapos kan habagat, Pigalauman na mas malipot ang paros, mas diit ang pag-uran asin halipot.
ang temperatura sa norteng parte kang Luzon. Mga senyales kan papalaog na amihan. Sigon sa Pag-asa, ang pagbalyo kan panahon may epekto sa mga agrikultura, salud asin preparasyon sa posibleng bagyo. Maglaog sa ultimong parte kan taon. Ang amihan, pigalaoman na madurar sagod sa primerong parte kan taon 2026. Asin perming magdadaranin hamalipot asin mamarang paros hali sa Siberia asin China pasiring sa Pilipinas. Pigdesignar mga tugang ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. si Department of Justice Secretary Boyeng Rimulya bilang bagong ombudsman sigon sa Presidential Communication Office o PCO. Bilang ombudsman, pigalaoman si Rimulya na isulong ang transparency, pagpapakusog kan anti-corruption measures, asin sigurohon na ang hustisya may tatao nin patas, asin epesyente, dainin sa santuhon, daing exemption, asin daing excuses. Sa salidahan ni Rimulya si dating ombudsman Samuel Martires na nagretiro na kan Hulyo. Uminagi po sa tamang proseso ang pagpili kay bagong ombudsman Jesus Crispin Rimulya. Reaksyon ini kan Malacañang kasunod kan mga ataw na pagtuyaw kay Rimulya bilang kansya pilion ni PBBM kasalida kan nagretirong si Samuel Martires. Sigon kay Presidential Communication Office Secretary Dave Gomez, igwang istriktong prosesong pigagihan si Rimulya sa irarom kan konstitusyon asin hararom na pag-uugid gikan sa Judicial and Bar Council o JBC. Bago ini pinili kan presidente, kumpiyansa ang Malacañang na magiging patas si Rimulya sa oras na pagpuon ini sa iyang trabaho bilang ombudsman. Sinabi ni Gomez na prerogative ni Presidente Marcos Jr. ang pagpili kay Rimulya matapos na isumiter sa iya kan Lunes ang shortlist para sa nasabing pwesto. Nagtiripon sin the Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Vince Dizon, Baguio City Mayor Benjamin Magalong asin ICI Special Advisor Rodolfo Azurin Jr. Ini may kinaraman manggiraray sa pigigibong investigasyon sa manumaliyang flood control projects. Sigon kay Dizon, pighururan ninda tulo kung paano mapaparikas ang nasabing investigasyon dahil lang sobrang dagit asin alalangkaw ang mga nalalangkag ang mga namanuaan na mapanimbag ang mga embelto sa flood control anomaly. Sinabi niyang kaipuhan man na magkaigwan ng proper turnover entry ninda Magalong asin Azurin asin ang masunod na daw ipapamidbid man kay sekretary o kan sekretary si Azurin sa mga miyembro kang Independent Commission for Infrastructure. Dagdag pa ni Diso na ilalatag niya asin ni Mayor Magalong kay Azurin ang dokumento asin mga nagibo asin kaipuhan nagibuhon. Sinabi ni Dizo na kaipuhan na matanos ang magiging sistema asin maaraman kung ano ang dapat na iprioridad may kinaraman sa flood control projects investigation dahil base sa direktiba ni PBBM makusog dapat ang ipaplantar na kaso. Final answer para kay Senate Pro Tempore Ping Lacson ang sa iyang pagdimiter bilang chairman kan Senate Blue Ribbon Committee. Afisar kan pangapudan kan nagkapirang kapwa senador ipinagrekonsiderar man ang desisyon. Formal lang isinumito ni Lacson ang sa iyang resignation letter kanakaging aldaw dahil sa pigasabing pagkauyam kan nagkapirang senador sa direksyon kan investigasyon manungod sa mga maanomaliyang flood control projects. Mantang para kay Senate President Vicente Soto III, pwedeng maging blessing in disguise ang pag-resign kan senador. Sangon yan si Senador J.B. Ejercito, Rafi Tulfo, Pia Cayetano, Francis Kiko Pangilinan, asin Risa Hontiveros ang pipilian na magsalida kay Lacson, dagdag pa ni Soto. Pagpapakusog kang edukasyon ang magiging tutok ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa natadang taon kan sa iyang termino. Inan sinabi kang presidente matapos sa puton kung ano ang iwawalat ka ining ligasiya bilang presidente. Sigon sa presidente, importantihon ang edukasyon dahil dai magakaigwanin matrayumpong sosyudad kung warang edukasyon. Gusto ni Marcos Jr. na maibalik ang estado kan Pilipinas bilang pinakahalangkaw na literacy rate sa Asya kung magiging best English speakers ang mga Pilipino. Sirabi ni PBBM na dakol ang matalit na Pilipino pero kulang sa naini sa oportunidad, suporta asin pondo kaya ini ang tatawanan in focus kan sa iyang administrasyon. Oras Pilipinas, alas 6:31 po nin aga.
bareta sa luwas kang nasyon. Makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang baretang unyan sa luwas kan Pilipinas, sa ibang nasyon, hinatulan po nin guilty kang International Criminal Court o ICC si Ali Muhammad Ali Abal Rahman na midbid bilang Ali Kushaib sa 27 taon o 27 kaso nin war crimes as in crimes against humanity may kinaraman kan mahiwasan na bayolensya sa Darfur, Sudan kan Agosto 2003 sagod Abril 2004. Si Kushaib, iyo ang dating halangkaw na opisyal kang Jan Jawid sarong armadong grupong pinagsusuportaran kan gobyerno kang Sudan na midbid na imbelto sa brutal na kampanya laban sa rebuilding grupo sa Darfur. Ang gyera nagpoon kan taon 2003 kan mag-aklas ang grupong etnikong African laban sa Arab-dominated na gobyerno sa Khartoum. Bilang kasimbagan, piglansar kan gobyerno ang sarong Scorched Earth campaign na kinabibilangan kan aerial bombings asin ang pag-atake kan mga Janjaweed sa mga komunidad. Sigon sa ICC, si Kushaib bako sa nang nagsugo nin pag-atake kundi personal na nagpartisipar sa pagadan, panlulupig asin torture. Saro sa mga testigo asin nagsabing si Kushaib an sa iyang sinugo kan sa iyang mga tauhan na utrohon ang pag-atake tanganing masigurong daing makaligtas kay bahan sa mga krimen an naisinangat iyo ang murder, rape, torture, persecution asin forcible transfer of population. Saro ini sa mga enot na hatol kang ICC may kinaraman sa Darfur conflict asin primerong conviction para sa gender-based persecution sa istorya kan korte. Business News. Business News.
Nagkaskas ang inflation rate o pagitaas kan pangkagabsan na level kang presyo kan mga produkto asin serbisyo kang nasyon sa 1.7% kan Septyembre ngunya na taon hali sa 1.5% na narehistro kan Agosto 2025. Inan ikaduhang sunod na bulan na pagsikad kan inflation maski ngani may bagulbol o mas bagulbol ini kumpara sa narehistrong 1.9% kan Septyembre 2024. Sa press conference, rineport ni PSA Yusek Dennis Mapa na ang pagkaskas kan inflation kan Septyembre ikukonektar sa mas halangkaw na presyo kan food asin non-food beverages asin transportasyon. Sigon kay Yusek Mapa, panginot na nakaapekto sa inflation sa vegetables, tubers asin iba pa iyon pagkakalamidad na nagdaranin grabing pag-uran asin baha na nakaapekto sa probinsyang nagpuproduser kan mga gulayon. Posibleng magpadagos pa ini sa mga masunod na bulan dahil sa epekto kan magkakasunod na bagyo kana kaaging bulan ng Septyembre. Mientras na naglauman ang gobyerno na mamamantinir ang inflation sa pagultanan kan 2.4% para sa presenteng taon. Health news, mga tugang, aramon ta daw kung paano maibitaran ang eye strain susog sa mga eksperto. Dara yan ni News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Ang vision impairment o problema sa pagiling may dakulaw na impact sa kalidad kang buhay ka mga adult population. Sigon sa mga eksperto, sedang sinabi ng adult vision impairment may hababang workforce participation rates at nag-registro na langkaw na rate ng depresyon at anxiety o pagkapurisaw. Kailan digdi pagrekomendar ka mga health experts sa World Health Organization o WHO na ibitaran ang eye strain asin kulog ng payok. Sunodon ang 20-20-20 rule na ang gustong sabihin pagkatapos ng 20 minutos na nakatutok sa screen kang computer, television, tablet o cellphone magiling sa sarong bagay ng 20 pie o 6 metros ang distansya sa imo nin at least 20 segundos. Health News from Newsbase, Mardela. Daing iba. Oras Pilipinas, alas 5:38 po nin aga. Aramon ta daw ang bareta sa kamugtakan kang panahon kasabay si Milvin Almuela hali po sa Pag-asa. Diyos marhay na pagkaldaw sa mga taga DCGB asin sa gabos na taga-pakinig asin taga-subaybay kan DCGB. Sa ngayon na sa Oktubre 8, 2025, saldaw ning Miyerkules ning pagkaaga, ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Intertropical Convergence Zone o ITCC ang nakaka-apekto sa Visayas, sa Mindanao asin sa Palawan. Mantang northeasterly wind flow o yung paros na hali sa Norte Sirangan ang nakaka-apekto sa Sirangan parte kang Norte asin sa Central Luzon. Mantang digdi sa Kabikulan, magiging ang probinsya ng Camarines Norte, makaka-experience siya ng mapanganuron na kalangitan na may mga pagulan. Mantang ang natatadang parte kang Kabikulan, makaka-experience siya ng bahagyang mapanganuron, sagkod mapanganuron na kalangitan na may mga pulo-pulong mga maluyang pag-uran. Ang paros ay maluya, sagkod moderato, nahali sa Sur Sirangan, sagkod Norte Sirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatan kang Kabikulan, magiging banayad sagkod sa moderato ang pagbukol. Tinatay ang agwat ng temperatura pigalaumang poon 25 sagkod 33 grado sentigrado. Kung alas 5:35 ng pagkaaga, asin masulno pat yan na alas 5:30 ng pagkahapon. Minister Melvin Almohala reporting live, Ali Digdi sa DOST, Pag-asa, Ligas. Mga tugang, iyang pandetalles kan GB News Express. Nagsurat kan Bareta, News Director Mar de la Cruz. Katawang po si Jenny Balyaran at si Nicole Angloriani. Seringman, kariban niya to dyan sa report o ang report kan Mega Force Patrol. Sa indong nadangogan, GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. News Express. GB News Express.
kailangan sa ngayon. Extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kaya po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Naku, tumataas na naman ang kaso ng dengue sa bansa. Halina't mag 4S kontra dengue. Sirain at linisin ang maaaring bahayan ng kitikite. Sarili ay protektahan laban sa kagat ng lamok. Sumuguni agad sa pagamutan kapag may sintomas ng dengue tulad ng lagnat, pagpapantal at pananakit ng katawan at kalamnan. Sumuporta sa fogging o spraying kapag may banta ng outbreak. Maging maagap at maging sigurado dahil bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. The Diocese of Legazpi brings you One Voice, Part 2. One Voice, Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po! Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Oy, 15. Bago mag-abot ang alas 7 ni Naga, ang mga helang kangatay, araw po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang na darakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing mga tay, kay pan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid, Silimarin Capsule. Ang Liver Aid, Silimarin Capsule para po salud asin proteksyong kangatay. Ini po may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas ang Silimarin kang Liver Aid sa ropong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon sa rado na pag-inom kang Liver Aid. Pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kayan. May bisyo man o wala, mahilig ka man uminom o dae, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Ukudadaw
nindo. Ukudadaw nindo. Kudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Susay daw ini. Paramon ta daw, si Isay daw po ini. Bato-bato sa langit, ang tamaan, huwag magagalit. Konsuelo lang ini, digdi po sa morning hearing. 15, 16, bago po magabot ang alas 7 in the morning. Joshua, good morning. Yeah. Good morning, Bibi. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Good morning, payaba kong daraga. Wow. Rondo mo, nakarestro ka pa sa malilipot. Kung gusto mo, may 1 year iyan na span para magparestro ka sa munisipyo. 1 year? 1 year yan. Ano mo yan? 20? Magman ako. Alawig pa man? Magman ako. Sino mo talaga gusto? Daraga o Santo Domingo? Santo Domingo mang ginaray. O kaya daw. Yun na nga, dali. Marayon. Sa anong barangay? Lidong. Ayun ang ganun pwede, dali. Lidong talaga, ah. Lidong, as in lidong, ah. Okay, sige. Magmaw na ito, adi. Pwede. Yung mangyari pala ngaya. Ano nangyari? Sisay daw ini. Nasarong dating elected official. Na? Halangkaw man ang naging posisyon kan mga uminaging taon. Pero ngunyan, pigdudurulagan. Nata. Maski kan sa iyang mga kapitbahay. Oo. Pang super typhoon da kaya ang paros ka ini. Grabing kusog. Kusogon. Grabing kusog ang talibong, ah. Sagad gaya sa to lang anhambog kun mag-istorya. Nay, sindaman daw na. Masyado man sindang. Para hambog tipidan. Iyo baga. Hambog na sana matipid ka pa. Iyo baga. Grabe naman, ana. Ngunyan. Yan ngaya ang nakukuha kan mga maparos. Ponda kaya BP kan day na ini makabalik sa pagsiserbihan na posisyon. Nagluwas na ang totoong kolor. Natakang enot. Mabait pa. Mabait siya. Oo. Kang na sa pwesto. Iba na. Iba na. Nag-iba man talagang tao. Sa bagay. Depende sa gusto mong mangyari. Di ba? Di baga? Oo. Ponda BP. Natuto lang? Ay, nag-text digdi pa ano. Sige. Hindi ko masaon ito delikado ini. Baka ada ka makauli sa araw niya na daw. Ponda kan, dahil makabalik sa posisyon, nagluwas na ang totoong kolor. Pag nasa harampangan ng tagay, halos zero visibility ang palibot sa tindikan paros ni Padi. Nagtataralbo ang plato. Nagtataralbo. Nagtataralbo siya ng pinggan. Pati ang kutsara naglayo gani. Grabe ang talibong. Sabi pati lubang daan nabubungkal. Pati ang nakaulob na ano ini? Mangko. Nakaulob na bagol. Dara. Grabe. Ngunyan. Pag na ang istorya. Ang istorya ni Buse. Puros Tabi P. Henry may kinaraman sa yaman niya. Piga pang istorya ang yaman niya. Ngunyan. Ang mga nakainuman to ngaya. Puro ngaya mga artista, mga darakulang tawo. Ang mga ano? Ang mga nakakainuman. Para kainuman? Ang mga napundar ko ngaya, one, oto pa. Ang problema, naiingog na ang nagdadangog. Para kainuman niya pala. Ako nga ni, bako sa naan. Pigsaro-saro sa mga napundar. Sinaro-saro pala na. Ngunyan. Minsan ngaya, maski nag-istorya pa ini, minadurulag ng mga kampang. Grabe ngaya ang paros. Gari midbid ko yan ah. Pwedeng iyo. Gari alat. Gari haloy-haloy naman yan. Gari haloy-haloy naman eh. Iyo. Gari may ideya ko ah. Okay.
Minsan ngaya, maski nag-iistorya pa, minadurulagnan mga kahampang. Di ba nakatapos, nagruluksuan na. Ay patapos. Grabe ngayaan paros mo, bossing. Signal number 5. Sa sobrang ngayang kusog, pigtataralbo na paharayo ang mga kahampangan mo. Ay. Salbatana. Luis na nga eh. Bako lamang tropical depression. Super typhoon pala. Oha! Pasiguro nga ni boss. Yes. Joshua, goodbye. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Susay daw ini. Susay daw ini. Alright, sige. O di, naiko po, ano ba yan? Masabagay, may mga tao man talagang araw kaya. Dahil kita magparangalas ta. Ang tao, may kanya-kanyang, may kanya-kanyang estado. Ang balitang ito ay masama. Huwag tularan. Sige, alright, mga tugang, 7 minutes bago po magabot ang alas 6 o alas 7 din aga. Alright, araw kayo ni, baka po may listener kita dyan na interesado pa na mag-join sa Friday night, 6 p.m. po yan. Gigibuhon mga tugang so sa tuya na dinner for Ecos tabi dyan sa Legazpi City Convention Center. May 2 pa akong ticket pong available digdi. Baka po interesado ka muna magbakal, paki-text po nindo ako o makipag-communicate po sa office. Iga patabi ako digdiki 2 ticket ng kantidad po 5,000 pesos ang kada saro. Baka po pwede na makuan, baka po pwede na interesado ka mo. 2 na lang ini kaso hapon may nagbakal sa kuyang 2, taapat magasunat tatada na pasalamatan ko itong sarong doktor tabi na OB na nagbakal nin ticket kaso hapon. Ngunyan may 2 pa ako natatada digdi. So mga interesado tabi na magbakal kan ticket, baka po pwede na i-message po nindo ako sa 0928-777-5548 o sa 0966-203-0034. 5,000 pesos po ang saro. Inibaga, sa pigpapara-explain ko sa indo kasubagong na ang diocese, kan sarong aldaw pa, kan saro pang mga simana, kung nata mga tugang ang diocese, nag-organize po kayo ni na dinner na ini, no? Na sarong fine dining na gigibuhon tabi po dyan sa Legazpi City Convention Center. Sa Friday na po yan, Pizza Gis kan Oktubre alas 6 nin Banggi. Naghanda na ngon yan sa komite para mga tugang ayuson yan. Tabi. Tangani na sa Friday, di ko alam kung rin maabot si Chef Jesse, baka sa aga o ngunya na aldaw, para ihanda mga tugang-an sa iya tabi na mga ang luluton, handa na yan, buda sa mga team na matuwang po sa iya dyan sa Legazpi City Convention Center. So, litong ko lang po, fine dining ini po pinag-organize kan Diocese of Legazpi. Sabi ni Bishop Joel Bailon, ini po, ulitong ko lang ha, ang proceeds po kaini mapapaduman tabi sa tuyang mga seminarista. Tadi baga po sa diocese, igwa kita kiduwang seminaryo digdi. Diyan po sa Panal, Tabaco, ito pong high school. Tapos diyan sa Mater Salutes Seminary, diyan po sa Sipi, Candaraga. College yan, So, ang proceeds ka yan, sabi ni Bishop, mapapaduman tabi sa mga eskwela na yan. Ikadua, ikatulo, may formation center dumantabi sa Naga City, no? Na iyo po an pwede na papaduman ng tabi kan kantidad. Okay? So, sana po, baka interesado ka mo, ngunyang pong aldaw, kung gusto po nindo, duman sa sakuyang cellphone o messenger tabi o message po nindo ang DCGB News Online, kung pwede ko man pong ihatod sa endo, kaya lang medyo busy ako ngunyan pong aldaw. Pero kung kamunaan mag-request na ihatod ko talaga,
mas kano kabisihan ko, gigibang kong paagi po ni hatod ko sa Indo. Iya po. Kuday man tabi maihatod, kuday man kamo mapahatod kan sa Indong babakalo na ticket, magdidi po kamo sa DCGB, hanapon po si Shirley Dilumen, gari nasa luwas si Shirley ngunyan na. Basta, message po ninda ako, takong garo si Shirley ngunyan, may lakaw, mapasiring ito sa pilingon yan. Anyway, kung interesado po ka, maski sa aga o dyan na hapon, pagyaw na po siya, pa-deliver ko po sa Indo, ha? Iya po, yun na lang po yan. Duwa na lang po ining ticket, tabi, na dapat ma-dispose na tabi sa Indo, kaning tabang tapo sa Tuyang Diocese. Malay mo, sa pagabot kangal daw, ang mahiling ta dyan na nagmimisa sa ampangan ta, mga tugang susaro sa mga parit na tabangan ta, kansi na po nasa seminaryo pa. Di ba? Kaya po, pakisuyo lang. Baka po igwapa dyan. One Voice, Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminary.